connected. logo sama-sama kita kan ketemuan jangan nakal juga. Ini banyak orang nih mas, gak apa-apa, banyak orang, aman kok, aman aman, masuk ke sini aja nggak. Ini ada di mana sih? Ini ada di coba dipasang. Bang BRI sih ya, Bang BRI ya, sebenarnya boleh di Bang BRI dulu, Bang BRI. Ada di apa sih namanya, di Bang BRI gitu ya. Bang BRI, Bang BRI ya. Ini ada di jalan apa tuh namanya, jalan BRI lah, BRI. Iya, iya. Ini Bang BRI itu. Iya, Bang BRI. Dekatnya Nakif. Iya, BRI itu jalan apa tuh namanya, dekatnya Nakif ya, Bang BRI. Oh, hanya tersebut. Ya, jadi mas, kita sembarangan ambil panel. Harus tahu lah, dia membedakan panel yang brand atau yang contohnya kayak kerjaan yang ya mas, yang intinya gitu mas. Mas. Ya mas, masuk aja saya di tengah-tengah nih. Iya. Ya mas, kita kesini aja, nggak apa-apa. Nama ya, iya saya ada di tengah-tengahnya. Nggak bisa gitu dong mas, kami kesini aja, kita ketemuan, dan aku mau ada bisa gitu dong, kita jangan jauh-jauh.